La Boilela abang ke lake road kaselam a-ingchin lo labang he. Road kaselam i-ip ke laso a-paso po lapen lo pare road lo, lason road nangchepman po yo pare. Good morning, guys. Welcome back lo neli channel along lapen non along abang ke dak Guwahati loksi dolo, sai alongsi dolo, amatsi vlogs lahai abang ta yo upload long-edetlo, pi long-edetlo kimi. Lapu non ason adap prang prang si yo apor cho-enlo. Anke non alomso lo pulote duty ta dam nanglipo. Lapen guys, eson alam, neli gari parking adim lo, hu pu ba netum a-room lo. Dak abang gari parking adim. Oh, pu abang ke sabon lahai gudam lo, dak abang ke sob do-etpo puta. Ke nanglang un bomnon. Oh. Keklem adim abang ne nangpaklang dampo, amatsi kejoi ke akam kali, guys, behera kevanglo pulote, kam keklem kevanglo pulote dak abang ke, ya, akejoi ke dolonglelo, lasi ne konat ma keklem pulote ne nangpaklang dampo. Lapen lapu-an asai keklem pen ako pu vlogs aphan ta bor-ipiklo, lasi ne channel abang tame nangtum abang nang subscribe pivek tha, guys, lapen nang share pivek tha. Te nanglang non dei. Abang ke konik lo, kemen tanglo, kanghon tang, kerang tang, ready made lo lahai ke. Ne konatsi kedo ma pulote ne abang ke dak road company alongsi do. La ili hem kachikim kim a-road. Laso kaselam adim along abangsi neli do. Lasi a-vlog abang ke pini abang lalo, guys. Ne ta apor en-o longledet titi lo vlog lahai nana ne kedak do, kelang adim do, kejui dam adim do, sita apor abang avedetlo, lasi dak a-vlog si selamrelo. Lapen neliphan abang ke nanglitum support pulote ne ta keklem abang asapso ning arong chetpo, lasi nanglang un bomnon. Dak kosonsi road ka-olai ma ne nangpaklang pi-okpo, mo next video along ta theklongpo. Ilitum ke a-road chonam lok chot mati di. Lasi kaselam adim anta nangpaklangpo lapen dak abang ke kerahi lahai rong jona lele, kerahi company dolo, sabun company dolo lapen ting a-company, la non color ting a-company anta dolo, amat legi si avelo, mo ne nangpaklang lapu sot ta dei, nanglang non. Pini a-vlog abang ke ladak anchot lo lapen next video along abang ke ro thekthu longpo. Ladak abang ke la hem themu chot chot mane hem kangthui kimi pulote nanglitum dak le order ta chok, ladak ke la Guwahati main city pen vang nangchetpo, Goripol, Uma Durga Steel pulote ladak lo. Okay guys, pini a-vlog abang la anchot lo, ante sob aphanta dome thakme kurvangthu, kardom.